Егитэсь, задоресь, чебересь, синъёссы пиштӥсесь. «Тулкым» триолэн кырӟамез улсын котыр сайка кадь. Кырӟан быдэсак ас пушказ выйтэ. Милям ансамбльмы кемалась ини, ми туж кемалась ӵошен ужаськом ини, бордамы эшшо мӧйыосыз вань на ай. Ми малпамы, ялан ведь отэ Евровидение мыноно ӧвӧл, отэ одӥг адями. Таяз, пе, егитъёсын мыныса эскером, кызьы милям пӧрмоз. Ниммы вал милям «Ялыке», вал милям ниммы «Калина» но, сыӵе нимъёс республикаын трос шуыса, милемыз воштӥзы. «Кырӟан но мон» — озьы нимаське «Тулкымен» быдэстоно композиция. Кылъёсыз но крезьгурез эшсылэн, Татьяна Хохряковалэн. Усточиос конкурслы шуыса сое нимысьтыз тупатӥзы, задоргес каризы. Пусйытэк кельтыны уг луы арганэн шудӥсьёсты. Кырӟанэз соос яркыт гуръёсын тырмыто. Мон али малпасько, али тӥни та арган самой, кызьы бен, престижной. Азьпал интые потэ, малы ке шуоно, фонограмма тани йылтӥськод ке, бордаз ударноез пуктӥськод ке, это, ӝуатӥськод ке, со вообще мукет кылӥське. Но огназ та кӧня ке бен, ну, лябытгес кылӥське, зэм шуоно ке. А ударноесын да, со ваньзэсты вормоз. Куараосын на шулдыртӥськом, шуо. Да, вот озьы. Егит кырӟасьёс уг вато, вормыны луонлыкъёссы вань. Конкурс нуналматэктэмъя сюлэмъёссы ӝоггес йыгаськыны ӧдъяло, мылкыдзы но бурдъёс вылын поръя. Тани Надя милям, например, вормиз ини со. Собере озьы малпан, мон аслэсьтыз сюлэмысьтыз, сюлмытозь верано, каждый малпа, Женя тоже милям вормемын ини заранее, соос первое место ини. Уг тодӥськы, мон кызьы кылдоз, озьы кылдоз, пормытӥм ке, пормытом ке ум. Ми ведь та вылын ум дугдэ, ми дальше мыном. Мукетъёссэ, мукетъёсаз конкурсъёсын участвовать каром. Озьы но везде мерскын вырком, кытчы ке кулэ, ӧвӧл-а, котькытын участвовать каром. «Элькуновидениын» «Тулкым» ансамбль сцена вылэ сизьыметӥ потоз. Шудо луоз меда та пус кырӟасьёс понна, сое тодомы ни матысь дыре. Татьяна Трофимова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.